Conflate Academy Lower Section. Ijakai kisuhsel in. Na veu u, mun dang a kai hon jong ve uvin lang. Na gel thei uva le tutua admission la nan change thei uve. Study material hoisel in. Chua hi school in supply bol ahitai. Ijat ham khat hi in a kikoi thei lou ding, school a oja ho toh chapang hon ajah diu. Henglun. Date 2 April le parents orientation um ding ahin. Hiche hin veu vin lang. Amin toh roll number ho jihpeh ding, photo sticker jong hoitah a sem uvin. Textbook chu, textbook ho, notebook ho hi khatvei a dinga chohdoh ahitai. Kum lhung a kisin diu, ana veu vin.